Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Malamulo adziwike kwa onse opikisana, iwo amene ali pa mpando nthawi imeneyo komanso ena onsewo amene sali pa mpando. Poyenda amayesetsanso kumafotokozera onse okhudzidwa, onse opikisana ndondomeko zosiyanasiyana zimene zikuchitika. Pali bungwe limene adalikhazikitsa amalitchula kuti NECOF. Ilili amatenga azipani zonse pafupi kumakumana nawo, kumakambirana nawo, kumafotokozera ngati njira imodzi yoti aliyense opikisana azidziwa chimene chikuchitika, aziona kuti palibe kukondera, aziona kuti zonse zikuchitika motsatira malamulo ndi ndondomeko zoyikidwa. Also pansipo ndi chifukwa choti mtsogoleri wa dziko lino wafika pomwepa pamene akhale akulowa mchipinda chimenechi, ndiye otsatira chipani chimenechi cha MTP akumunyadirira kukweza manja pamene azilowa mkatimu. Yamikani akugwira ntchito ina pano ya IT amene akutionetsa zinthu zifa ndi mmene pazazilandwa ifeyo sitingaone directly pamene tilipa tikudaliranso makinawa ndipo zidapa akhale akulowa mmenemu. Tikuganiza kuti mwambo wake pita akalowa mkatimu ndi chimodzimodzi zimene kumakhalira wanthu ena onse. Zikuyenera kusiyana yayi chifukwa chakuti akalowa mkatimo ndi munthu amene akufuna kupikisana nawo pa mpando wa president, ndi akuyenera kupangidwa treat mofanana ndi anthu ena ofuna kupikisana nawo pa mpando umenewu. Ndingonenanso mada kuti chifukwa nkhani imene tikuyikamba mobwereza kuti migwirizano, chipani chigwirizana ndi ndani, ena mmaona zipani zina kuti zabwera nawo ku msonkhano umenewu. Panopo chimene sitinaone zipani zina anthu azipani zina ovala makaka azipani zina kubwera nawo pano kusonyeza kuti akuyenda limodzi ndi chipani cha Malawi Congress. Koma chimene taona ndichonena kuti pali mmodzi mwa atsogoleri a zipani zina amene sinaone masapota ake, koma iyeyo ndamuona. Uyu ndi wachinyamata amati Maziopa, ndamuona pano ndi mtsogoleri wa chipani. Ankanena kumbuyo kuti ayima sana akatenge mapepala, ndiye kuti mwina timva kuti Amaziopawa ndi chipani chawo akuyenda limodzi ndi Congress. Ndiye chimene chikuchitika pamene akufika, nanenapo kuti mtsogoleri wa dziko lino anatsika galimoto ya mpanda-denga, anatsika galimoto yake ndikukwera ya mpanda-denga, ndikukwera limodzi ndi Vitu Mbiko Mumba, akweranso limodzi ndi Catherine Gotani Hara. Ndiye awiri amenewa ngati makamu kutsata nkhani ndi yakuti ndi amene akuaganizira kuti mwina atengapo mmodzi kwa running mate, koma wabwera ndi wonse. Ndiye wayika mmalerebe otsatira chipani chimene cha MCP mpaka akanene mkatimu, osakhala otsatira chipani chimene chiwokha, komanso ngakhale adani. Chifukwatu kwa adani amayang'ananso kuti amene satengedwayo ayambe kukamba zabwino za iye kuti mwina achokeko. Zimene apanga apa Chakwera zofuna kuti aonetse kuti amene satengedwayo nayenso akuyenda naye limodzi. Palibe mwayi woti anena kuti ine ndanyanyala sindithandizira pa kampeni imeneyi. Ndiye kuti pamenepo ndale zimene zapangika pamenepa Achakwera apanga ndithu ndale zakuya zotenga onsewa nkuyenda nawo limodzi. Tinene kuti Catherine Gotani Hara ndi amene ndi wachiwiri kwa president mu chipani cha Malawi Congress. Kumbuyo konseku tikatenga mu 2019 Achakwera amene adayenda naye anali Asidiki Mia omwe anali wachiwiri wa president wa chipani chimenechi. Kumbuyo kwa mu 2014 adayenda ndi Richard Msowoya amene anali wachiwiri kwa president wa chipani. Ndiye wachiwiri wa president wa chipani mpaka dali pano ndi Catherine Gotani Hara. Tikatengera mbiri imeneyi tikhoza kumaganiza kuti pa mpando umenewu akuyenda ndi Catherine Gotani Hara. Mu malamulo akuchipani cha Malawi Congress zikuyenera kukhala choncho ndithu, koma
malamulo omwewo amampatsa president mwayi wopempha ku komiti yayikulu ya mchipani kuti akhoza kusankha munthu wina. Ndiye sitikudziwa ngati anadzera njira imeneyo kuti afuna asankhe munthu wina kapena angotsatira malamulo mmene alili ndi kuyenda ndi Catherine Gotani Hala. Zonsezi tizidziwa posachedwapa kuti mtsogoleri wa dziko lino ameneyu akufuna kuti alowe mkatimu. Akalowa mkatimu mwambo ukayamba wopereka kalata zimenezi. Andi choyambira chimene akumachita ndikukanena kuti kodi running mate wanga ndi ndani. Ndiye Amalawi musade nkhawa, musadandaule, mwina madikira kwa nthawi yayitali, koma I think the hour is now. Tikuyandikira ku nthawi imene tidziwe kuti Lazarus Chakwera ayenda ndi ndani ngati running mate wawo. Tikadziwa ndekuti tikhala kuti tadziwa anthu onse opikisana 20 kuti anthu amene akuyenda nawo zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri, zikomo kwambiri, zikomo kwambiri, zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Amayi ndi abambo olemekezeka onse ndikupemphani kuti tiyime kuti tikhale ndi nyimbo ya fuko lathu. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.